Mas yog li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj hais tias cov ntseeg yuav tsum ua tag nrho txhua tus. Txoj kev los mus koom ua ib lub cev, txoj kev los mus koom ua ib lub siab yog sawv daws ua thiab yog koom ib lub siab. Puas muaj ib co nej cov niam tsev, puas muaj es nej tuaj kiag tias, yog peb xyoo no peb koom tes koom siab koom ntsws koom dag koom zog es peb yuav mus ua ib thaj teb, mas thaj teb no peb yuav mus ua kom tau ntau ntau mas peb mus muab coj los sib faib na. Nej tias yes, let's do it. Tab sis thaum mus ua na tsis ob nyuag leej, ntawd puas yog koom siab? No, nws tsis yog koom siab. To be one body and to be one heart is that everyone must working together. Not only few works and the rest are resting and enjoy their life. That is not one body, that is not one heart. Yog peb yuav hu tau tias peb yog ib lub cev mas txhua tus yuav tsum ua hauj lwm mas thiaj yog. Yog peb yuav hu tau tias peb yog ib pawg ntseeg uas koom ib lub siab no mas sawv daws yuav tsum ua mas thiaj yog. Tsis yog hais tias no xyoo no xaiv tau xib fwb thiab lawv cov kev txwj laug lawv ces lawv ua rau peb ces peb khuam tes khuam taw nyob, peb ces nyob dawb nyob do, lwm hnub lawv ho xaiv tau kuv no ces kuv ho ua, and the rest ho mus ua. Puas muaj? Ntawd tsis yog, ntawd tsis yog lub cev, ntawd tsis yog koom siab koom ntsws. That is not true unity. Unity doesn't work that way. Unity is everyone participate in there. That's what they call unity. To have a true unity, everyone must working together, must participate to call the true unities. It cannot just have four or five of them working and the rest of 200, 300 just resting and enjoy their life. That's, nws tsis record, ntawd tsis raug hu unity. Yog peb yuav koom tau ua ib lub siab lub dag lub zog, koom tau ib lub cev mas yog li ntawd sawv daws yuav tsum ua. Yog peb pawg ntseeg no muaj 300 leej, es 30 leej ua xwb tsis yog, tsis yog koom ib lub siab, tsis yog koom ib lub cev. Tsuas muaj 30 leej ntawd thiaj koom tau ib lub siab xwb, 270 leej ntawd tsis koom. Yog yuav koom tau ib lub cev, yog yuav koom tau ib lub siab, yuav tsum yog txhua tus ua mas thiaj yog koom tau. Yog yuav mus raws mos lwj, txhua tus yuav tsum mus raws thiaj yog. Yog koj mus raws, peb yeej xav noj nqaij mos lwj tab sis koj mus raws peb nyob nram tsev, yog ntawd no way, I ain't gonna go. Es kuv mus raws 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 tau los no ces kuv tseem faib nej kuv sib npaug rau thiab. You gotta be crazy. Yog nej tsis mus ces kuv mus ces kuv laib ces kuv tsis noj kheej xwb a. Yog kuv xav txog nej los kuv kuj muab thiab. Kuv tsis muab los nej tsis txhob tu siab thiab mog. What's the point? Just because kuv tua laib es kuv tsis muab rau nej noj no ces nej ho yuav tu siab tias no, es koj niam twb tsis nrog kuv koom tes ne. Yog yus twb tsis nrog luag koom tes yus pheej yuav kom luag muab rau yus noj no. It doesn't work that way. Ces yog li ntawd txoj kev koom ib lub cev no nws zoo li ntawd, txhua leej txhua tus. Txhais tes sab xis no nws yuav tsum ua nws yam, txhais tes sab laug no nws yuav tsum ua nws yam, txhais taw no nws ua nws yam, lub caj dab, everything nyob hauv lub cev no nws yuav tsum ua nws yam li na. Yus tej nyuag plaub muag plaub ntsws whatever, rau tes rau taw no nws yeej ua nws qhov hauj lwm. Hnub twg koj tus ntiv, hnub twg koj tus rau tes ntawm no nws tsis work ces nws tuag zuj zus, ntub zuj zus los. Yog tias tseem dawb dawb zoo nkauj tsis muaj ntshav nroos nyob hauv ces still alive, because nws tseem still grow ne, nws tseem muaj qhov hlav tau ces koj thiaj tau muab txiab coj los mus txiav na. Hnub twg nws tsis hlav li ho tib tug nws dub nciab zuj zus tuag tsw lwj ces koj yeej kawg thaum muab pov tseg xwb. Mas nej txhua tus uas nyob rau hauv lub cev no yuav tsum ua. Yog ntawd peb txhua tus yuav tsum ua. Koj yuav tsum tau mus thov Vajtswv seb txij hnub no mus cov tub cov ntxhais cov niam cov txiv tub laus tub hluas yuav tsum ua. Everyone, you must have a ministry. You must participate in the gospel of Jesus Christ. Txhua tus yuav tsum koom tes rau hauv txoj moo zoo uas yog Yexus Khetos. Lwm hnub peb kev txais tswv cuab tam sim no peb tab tom train peb cov tswv cuab tshiab tam sim no. Yav ntuj thaum ub mas peb cov no los ua tswv cuab mas peb los ua li no yog, tab sis cov tshiab tam sim no mas peb train lawv different lawm. Peb cov no thaum ub peb los mas peb los li no, yog kuv los nrog nej koom no, lwm hnub kuv tej tub tej ntxhais muaj tshoob muaj kos no nej puas pab kuv mas? Yes, good. Yog nyob nyob tom tej no kuv muaj ib tug laus tso ntiaj teb tseg no nej puas pab kuv mas? Yes, good. Oh, I like it. Koj txiv, wb tsis muaj kwv muaj tij thiab, wb nrog lawv, lawv thiaj pab wb. Ces yeah, ces kuv kos npe ua membership. Kuv muaj ib txhais niag tes no hais tias yog kuv los nrog nej lub cev no kuv es nej take care kuv no na. Txhais niag tes no hais no, the rest. I like to join you guys, and I want to see what you guys can do for me. Can you carry me around? Will you take me to Great America? Will you feed me every day? Right? Es lub cev no puas tias yeah no? Tab sis thaum txhais tes no Tswv Yexus muab coj los txhais tes no npuab lub tsev no mas Tswv Yexus hais tias txhais tes no is to help lub body. At the same time txhais tes no pab lub cev no, ces lub cev no rov qab return mus pab txhais tes, and they go back and forth and back and forth. Yav ntuj qub qab thaum peb cov no los ntseeg Vajtswv ces peb zoo rau txhais tes no vam lub cev pab xwb. Peb yeej tsis kos, peb yeej tsis npaj yuav los mus pab lub cev. That's why hnub no peb thiaj train peb cov tswv cuab tshiab tias hnub nej los mus nrog peb ua tswv cuab yog nej ntshaw los mus pab peb no lauj. Nej xav los nrog peb ua Vajtswv tes hauj lwm, nej xav los nrog peb koom tes ua Vajtswv tes hauj lwm, twb yog vim nej ntshaw tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo es nej thiaj li los nrog peb koom. Vim qhov nej pom peb tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo ces nej los nrog peb koom es kom peb thiaj li tshaj tau. Qhov ntawd yog qhov peb cob qhia peb cov ntseeg tshiab. Tsis yog qhov hais tias, well, hnub no kuv los ua member rau nej lawm, I pay $100 a month, what do I receive? Where's my benefit? Kuv qhov uas life insurance uas kuv yuav ntawm nej yog dab tsi? O, lwm hnub kuv tuag you guys take care me. Kuv tej tub tej ntxhais muaj tub nyab you take care me. Hnub twg kuv muaj ib rooj mov noj ces nej cov niam tsev come. You don't, kuv tsis tas yuav tso tes thov tib rab xov tooj, you better come 'cause you owe me. Nej cov niam tsev tiv kuv lawm, kuv niaj hnub them nyiaj tim tshiab nej tiv kuv os, hnub no txog kuv thib mas nej cia li tuaj os, you better come. Tsis nyob tias a lot of people lawv become membership yog li ntawd xwb. Because member, nej mus ua membership nram YMCA nej ua li cas? Nej mus rau YMCA ces nej them ib hlis 60 dollar ces lawv tias you can use anything you want to use, all free. Hey, if you pay $100 membership YMCA, we even upgrade you to the gold level, man. You get to use all this special equipment. But if you upgrade number one, we give you to a premium travel. That means it's yours. You can have anything you want. Right? Membership. Yog koj them ib hlis 100 mas peb tseem pub koj mus ua theem member siab tshaj. Zoo li nej cov no nej puas tau ua cov niag business ua member na? Yog nej them li no no ces nej mus yuav khoom mas nej tau discount no, ho nej them mus no mas nej, peb muab nej mus yuav mas peb muab kiag ntau no mas. Koj txiv, yog li ntawd wb ua theem siab kiag yom no. Wb ua theem siab mas wb thiaj tau ntau. Being a member in the church is not that. Yus los ua ib tug tswv cuab rau hauv church tsis yog ua li ntawd na. Yus los ua ib tug tswv cuab rau hauv church twb yog vim Vajtswv hlub yus tias kuv xav mus koom rau Vajtswv pawg ntseeg txhawb nqa kuv tus Vajtswv, tshaj tawm kuv tus Vajtswv rau qhov kuv ib leeg xwb kuv ua mus tsis deb ces cia kuv mus koom nrog pawg ntseeg uas ntshaw ua Vajtswv tej hauj lwm es kuv yuav mus. Es President Kennedy, huab tais Kennedy hais tias tsis txhob pheej niaj hnub noog hais tias what my country can do for me, but what I can do for my country. Tsis txhob pheej niaj hnub hais tias kuv lub teb chaws yuav pab kuv dab tsi, tab sis yuav tsum noog tias kuv yuav pab dab tsi rau kuv lub teb chaws. Tsis txhob niaj hnub pheej noog tias kuv pawg ntseeg yuav ua dab tsi rau kuv no na. Yuav tsum tias what can I do for my church? Kuv yuav ua li cas pab kuv pawg ntseeg? Rau qhov thaum peb ua li ntawd lawm, ces peb thiaj li dhau los ua ib lub cev tiag tiag. Tswv Yexus hais tias nyob rau hauv nqe Vaj Lug Kub xaus hais tias lub cev yuav los mus koom tau thiab ruaj thiab khov, yog tej qej txha ya txha, tej tes tej taw, tej siab tej ntsws yuav tsum los nyob ua ke, ib leeg pab ib leeg, ib leeg txhawb ib leeg. Yuav tsum hais li ntawd. This text teaches that the whole body must join and must help together by every supporting ligaments, not by fear, but everyone. Yog li ntawd thaum peb sawv daws ua li no lawm, thaum tag nrho peb lub cev puav leej ua hauj lwm huv tib si lawm, tej me tes me taw txhua yam txhua tsav puav leej ua hauj lwm tag nrho huv tib si lawm, ces thaum ntawd los peb thiaj li yog lub complete body. Peb thiaj hais tau tias peb koom siab koom ntsws. Peb thiaj hais tau li peb qhov vision statement, a church with one vision, one heart. Peb thiaj hu tau tias peb pawg ntseeg uas koom ib lub siab.